Chicos, hoy vamos a hacer un slime. Lo que vamos a necesitar es una cuchara, un plato, un jabón líquido del fregar y la maicena. Vamos a echar la maicena así y el jabón. Y ahora vamos a revolver. Espero que esto me salga bien. Echarle un poco de agua. Y va a salir perro. Echar un poquito más de maicena. Me eché un poco más de jabón. Un poco más de jabón. Y vamos a revolver bien. Revuelvan bien, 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 bien. Ya, tienen que revolver. Nada más tenemos que revolver y ya está nuestro slime. Vamos a revolver muy bien. Todavía está muy aguado. Voy a comer. Revuelvan bien, bien este slime. Para el color le vamos a echar un poquito de Kool-Aid para el color. No le vamos a echar colorante, sino vamos a cambiar y le vamos a echar Kool-Aid. Yo le eché el Kool-Aid como anaranjado. Revuelvan bien, bien, bien. Ya me duele el brazo. Revuelvan más. Estoy viendo como que no me está quedando y vamos a echar un poquitito de agua. Como así. Y remuevan bien, remuevan. Y tienen que revolver mucho. Uy, se me ha regalado. Voy a ponerlo en el plato, así, y con la cuchara lo vamos a bajar. Vamos a echarle un poquito ¿de qué, mamá? De crema de maíz.
y revuelvan bien. Echarle un poquito de agua. No le echen agua. No me trae el trapito, por favor. Sí. A limpiar con este trapo. Esta cosa que se me regó. Voy a poner el plato aquí un momento para limpiar esto. Y voy a poner el trapo aquí, así, por si se nos riega. Ya tenemos nuestro trapo y nada más tenemos que... Nada más lo dejamos ahí hasta que termine. Vamos a volver a revolver. Vamos a bajar la cosa que le dije no. Echarle un poquito de jabón de nuevo y a revolver. Revuelvan bien, bien, bien. Revuelvan muy bien, bien. Un poquito de crema. Y un poquito de agua. Más. Y revuelvan. Se nos ha regado por allá. Mi mamá me va a ayudar a revolver más duro porque no puedo. Voy a poner el trapo bien. Tienen que revolverlo muy bien para que quede el slime bien. Tengo miedo de agarrarlo porque pienso que todavía no nos ha quedado. Ay, voy a echarle otro poquito de esto. Un poquito. Ya, bueno. Uy, cómo me meter la mano. Wow.
Tienes que hacerlo varias veces así en la mano para que coja la forma. Chicos, si les gustó el video, suscríbanse aquí abajito. Chao. Nos vemos en el próximo video. Chao, bye bye. Chicos, le echamos un poco de goma. Vamos a remover de nuevo. ¿Por qué me quedará así? Se vuelvan duros. La maicena ya se lo sacó, no puede ser que la maicena se me haya acabado. Hay que llevar un poquito de maicena, así que se la vamos a echar. Ese poquito. Ni un poquito, basta. Ya no se hizo. Esta es. Bueno, chicos, el slime no nos quedó. Bueno, ya sé que no le va a gustar este video porque no nos quedó el slime. Y no me van a poner like. Vamos a hacer otro video de slime. Y suscríbanse al otro video que voy a hacer de slime. Por favor, suscríbanse en este. El que se quiere suscribir en este video, pues que se suscriba. Chao, chicos. Nos vemos en el próximo video. Suscríbanse aquí abajito.